Mau taeaʻe, te mau tuahine, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i teie nei mahana ʻāpī. ʻOutou atoʻa tē hōroʻa faʻahou mai nei i tō ʻoutou taime, nō te faʻaroʻo faʻahou mai i teie nei tuatāpaparaʻa parau, ʻoia hoʻi te parau ïa a te Atua. Māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa, nō ʻia nehenehe ā te Vārua Maitaʻi e arataʻi mai ia tātou i roto i teie nei tuatāpaparaʻa. Māuruuru atoʻa ʻoutou tē faʻaroʻo mai ra, mai niʻa mai i tā ʻoutou mau roro uira nei, ʻaore rā, i niʻa iho ānei te Facebook, YouTube. Māuruuru tō tātou fārerei faʻahouraʻa, ʻia nehenehe ā ʻoutou e fānaʻo faʻahou mai i teie nei tuatāpaparaʻa parau nā tātou i teie nei poʻipoʻi nei. ʻOutou atoʻa e pārahi ra i roto i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, i roto ānei i tō ʻoutou nei mau pereʻoʻo, ʻa faʻaroʻo noa mai ʻoutou i teie nei mau haʻapiʻiraʻa tāpati, e vauvauhia atu i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, ʻia ora na, e ʻia maitaʻi taʻatoʻa ʻoutou i teie nei mahana ʻāpī nei. Tae noa atu i terā vāhi, terā vāhi, e tei roto atoʻa i te fare tūtūraʻa maʻi, i roto ānei i te fare tāpeʻaraʻa, ʻia maitaʻi atoʻa ʻoutou i teie nei mahana ʻāpī, ʻoutou atoʻa tē faʻaroʻo mai ra i teie nei mau parau faʻaitoitoraʻa nō tātou i teie nei poʻipoʻi, ʻia nehenehe ā te parau a te Atua, ʻia fānaʻo faʻahou ā ʻoutou i teie nei mau maitaʻi nō ʻō mai iāna ra. I rotopū ia tātou i teie nei poʻipoʻi, te ʻorometua Didier, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa i teie nei mahana. E, ʻia ora maitaʻi, ʻia ora, ʻia ora tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai nei te faʻanahoraʻa haʻapurororaʻa parau. Nā tātou ʻua riro te reira e faʻanahoraʻa e mauhaʻa nō teie tau, e mea maitaʻi hoʻi ia i faʻaʻohipa atoʻahia nō te Atua. ʻIa ora na. ʻIa ora na atoʻa taeaʻe Anselme, teie nei poʻipoʻi ʻāpī, tō tātou fārereiraʻa. ʻOia mau, te tuahine Ana, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i te taime nō te tuatāpaparaʻa e parau nā te Atua, e ʻia maitaʻi atoʻa ʻoutou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai nei, e mau faʻanahoraʻa rātio, te tahua natirara nei, e te vāhi te reira ʻoutou, fāriʻi atoʻa mai te tāpaʻo aroha, mai roto atu i te pū o te haʻapurororaʻa, te reo o te tiʻaturiraʻa. Māuruuru maitaʻi. ʻIa ora na atoʻa Mauna, e tae noa atu ia Valencia, Georges, ʻoutou atoʻa tē rave nei tā ʻoutou mau tuhaʻa, ʻia nehenehe ā tō tātou mau taʻata e faʻaroʻo faʻahou mai, mātaʻitaʻi mai ra i tā tātou nei mau tuatāpaparaʻa parau i teie nei mahana nei. Mai te peu e numera, e tē vai ra tā ʻoutou mau uiraʻa, ʻaore rā pāhonoraʻa, maitaʻi ānei, ʻaore rā te tahi mau uiraʻa, nehenehe ʻoutou e ui mai, ʻaita ʻoutou e māramarama, tē vai ra tā tātou niuniu, te 40 45 59 60, i niʻa i te Facebook, YouTube, te Centre Média Adventiste. I teie taime, e tuʻu ia, e ani ra vau i tō tātou taeaʻe Didier, nehenehe ānei ʻoe e faʻaoti mai i tō tātou pureraʻa? E, ʻia ora maitaʻi. Tō mātou Metua here i te ao ra, māuruuru maitaʻi iā ʻoe, ʻo ʻoe tei hōroʻa mai i te hōʻē taime faufaʻa mau, nō mātou pāʻatoʻa nei, i te heheuraʻa i tā ʻoe ra parau. E aniraʻa rā teie iā ʻoe, ʻia tauturu mai ʻoe ia mātou pāʻatoʻa nei, i te ʻiteraʻa i te faʻahiahia i tō ʻoe ra hinaʻaro ʻia ʻite mātou. Tauturu mai ʻoe. Hōroʻa mai ʻoe i te ʻite, e te māramaramaraʻa o te reira. Tā mātou teie pure iā ʻoe i te iʻoa moʻa Ietu Metia ra. ʻĀmene. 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 Māuruuru ʻorometua. Taeaʻe Anselme, nehenehe ānei ʻoe e review mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa i maʻiri aʻe nei, i roto i teie hepetoma maʻiri iho nei? E aha mau te tumu parau nō tātou i teie mahana, ʻo tā tātou nehenehe e paraparau mai? ʻOia mau, māuruuru tuahine Ana, e parau mau, tē hope nei te toru ʻāvaʻe tuatāpaparaʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati, faʻanahohia nō roto i terā tuhaʻa mātāmua, i niʻa ia tātou i terā tumu parau, te tīʻaʻauraʻa nō te Fatu e tae roa atu i tōna hoʻiraʻa mai. Teie nei, i roto i teie toru ʻāvaʻe tā tātou i rātere mai, te rahi ia te manaʻo, i niʻa i te parau nō te tīʻaʻauraʻa, te faufaʻa atoʻa tā te Atua i tuʻu mai i roto ia tātou te taʻata nei. E te mau taʻata atoʻa e ora nei, e tuhaʻa, e faufaʻa tā te Atua i tuʻu i roto ia tātou, e ʻoutou pāʻatoʻa. E roto i te haʻapiʻiraʻa i maʻiri aʻe nei, te tuatāpaparaʻa ia nā hea te tīʻaʻauraʻa. Mai te faufaʻa moni ānei, e tae noa atu te mau faufaʻa rau atoʻa tā tātou e rave. E tē ʻite ra tātou te parau nō te tuhaʻa ʻahuru, nō te mau ō, e nō te tautururaʻa i te ʻohipa a te Fatu, i roto i te oraraʻa pae vārua, e ʻoia atoʻa rā nō te tīʻaʻauraʻa i te mau faufaʻa materiare, tā tātou nehenehe e faʻaʻohipa nō te tauturu atoʻa i tō tātou mau taʻata tupu. E roto i te reira tīʻaʻauraʻa, ʻAita tōna e faʻaearaʻa. ʻUa ʻite mai tātou te reira mau tuhaʻa atoʻa i roto i terā nā ʻāvaʻe e toru tā tātou e rātere mai. E te tahi manaʻo hopeʻa noa tōʻu nō niʻa iho i terā faʻaotiraʻa paʻi i terā haʻapiʻiraʻa, te haʻapiʻiraʻa i maʻiri aʻe nei, tē rave mai au terā ʻīrava i roto i te ʻApotarupo pene 22, te ʻīrava 12. Tē nā ʻō ra, inaha tē haere vave atu nei au, e tei iāʻu nei tāʻu utuʻa, ʻia hōpoi atu nā te taʻata atoʻa i tei au i tāna ra ʻohipa. E roto i te ʻīrava nei, faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou ē, mau ʻohipa atoʻa tā te taʻata e rave nei, roto i tōna oraraʻa, roto i tō tātou oraraʻa, e mau mahana tātaʻitahi, tae atu i tō tātou hopeʻaraʻa. E ʻeiaha tātou manaʻo ē te hopeʻaraʻa ra, ʻua pohe ra, ʻua oti hoʻi. Tē parau ra Ietu, e haere mai ʻoia. E ʻia hoʻi mai ʻoia ra, mai niʻa mai te mau ata o te raʻi, e ʻāfaʻi atu mau ʻōna te utuʻa nā te taʻata, ʻia au te ʻohipa tāna i rave. Teie nei, ʻia au te ʻohipa tāna i rave. Tei rave i te mea maitaʻi ra, e utuʻa maitaʻi ia. ʻĀreʻa rā tē ʻore e rave i te mea maitaʻi, ʻua rave mai te ʻino ra, e hopeʻa atoʻa ia tōna. E ʻua ʻite atoʻa tātou i roto i te tuhaʻa i maʻiri aʻe nei, te parau ia, te fā tā te Pīpīria e hōroʻa mai, te parau nō te ora mure ʻore, e nō te pohe mure ʻore. Nō reira, tei ia tātou ia te haʻapaʻoraʻa i te reira, tē haʻapaʻo i te mea maitaʻi ra, e ora mure ʻore ia. Tē haʻapaʻo i te mea ʻino ra, e pohe mure ʻore ia. Te mau manaʻo paʻi ia tāʻu e tāpeʻa mai nō te haʻapiʻiraʻa i ravehia mai mai te ʻāvaʻe Tenuare, e tae mai te tāpati i maʻiri aʻe nei. E teie mahana nei, tē ʻōmua nei tātou hōʻē toata ʻāpī i parauhia, maori rā, te hōʻē haʻapiʻiraʻa ʻāpī, tumu parau ʻāpī atoʻa ia, nō teie nau ʻāvaʻe e toru tā tātou e rātere atu. ʻEperēra, e ʻāvaʻe mē, e tae atu i te ʻāvaʻe tiunu. E te tumu parau i hōroʻahia mai nō teie toata, nō te nā ʻāvaʻe e toru nei, tē nā ʻō ra ia, te poroʻi o nā merahi e toru, nā roto i te ʻunivera taʻatoʻa. ʻEiaha noa i te fenua nei, i te ʻunivera taʻatoʻa. Nō reira, te upoʻo parau ia, e tumu parau rahi ia, nō teie nau ʻāvaʻe e toru tā tātou e tuatāpapa mai, terā mahana e terā mahana. Nō reira, nā te Atua tātou e arataʻi, e nā te Vārua Faʻaaʻo e haʻapiʻi ia tātou, e arataʻi tātou, te pāpūraʻa, te hinaʻaro o te Atua ia tātou nei. Tō ia mau manaʻo poto. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Anselme. Parau mau hoʻi, e toata ʻāpī teie, nō teie hoʻi ia e toru ʻāvaʻe i mua ia tātou nei. Terā hoʻi ia poroʻi nō nā merahi e toru. E tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie hepetoma, e haʻapiʻiraʻa hōʻē ia. Tē nā ʻō ra ē, ʻua upoʻotiʻa ʻo Ietu, e ʻua pau ʻo Tātani. Tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava tāmau, nehenehe ʻoe, taeaʻe Anselme, e taiʻo mai i roto i te ʻApotarupo 12, ʻīrava 17. Ia, ʻApotarupo, pene 12, te ʻīrava 17. Riri roa aʻera te teni i taua vahine ra. Haere atu ra e tamaʻi atu i te toeʻa o tōna ra huaʻai, ʻo tei haʻapaʻo i te parau a te Atua ra, ʻo tei mau maitaʻi i te parau a Ietu Metia i faʻaʻite mai ra. Māuruuru maitaʻi teie taiʻoraʻa. Te niu o teie ʻaroraʻa, tei roto ia i te ʻApotarupo 12, tā tātou ia e tuatāpapa mai i teie hepetoma. ʻUa riro paʻi teie haʻapiʻiraʻa, e faʻaineine maitaʻi ānei ia tātou, ʻia māramarama maitaʻi tātou i teie ʻApotarupo tā tātou e taiʻo nei, nō te mea teie parau mau, ʻua riro teie parau e pororaʻa o nā merahi e toru. E haere ia tātou i mua i niʻa iho i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie nei poʻipoʻi. Te parau ra i ʻō nei, ʻua upoʻotiʻa ʻo Ietu, e ʻua pau ʻo Tātani. ʻOrometua Didier, nehenehe ʻoe e tātara mai, ʻua upoʻotiʻa ʻo Tātani, e Ietu, te upoʻotiʻa. ʻUa upoʻotiʻa mai ʻo Ietu, e ʻua pau ʻo Tātani. E aha nā manaʻo e piti tā ʻoe e nehenehe e haʻamāramarama mai i teie nei poʻipoʻi? E, māuruuru maitaʻi ia. Hōʻē ʻōmuaraʻa nā tātou nō teie puta tā tātou ʻApotarupo. I roto teie parau ʻApotarupo, nō roto mau nō terā, e piti taʻo i roto iāna, tē vai ra te ʻapo, e ʻo tarupo. ʻApo, e kalupto. ʻApo, ʻua tāpoʻihia. ʻO mea, ʻapo, ʻua ʻiritihia, kalupto, ʻua tāpoʻihia. Te auraʻa te ʻApotarupo, hōʻē ʻohipa teie ʻo tei hunahia e ʻua ʻiritihia. Te auraʻa rā nō tōna parau i teie mahana, mea rahi te taʻata e parau ra ē, te parau taʻata atoʻa nehenehe e taiʻo i terā puta. Tē hape ra i terā parau. Nō te mea, niʻa iho nō tōna haʻamataraʻa, tē nā ʻō ra ʻua ʻiritihia te auraʻa ra, ʻaita e parau huna faʻahou. ʻUa hohorahia ia i terā parau i teie mahana, ʻua matara nō te ʻūputa i teie mahana. Te mea nō ʻEau i rave, ʻia heheuhia ʻoia. E taiʻo na mai tātou i te pene 1 ʻīrava 1, te haereraʻa parau, i te mea ra ē teie parau, nō Ietu teie parau. Tā te Metua i hōroʻa, tā te Atua i hōroʻa iāna, tā te Atua i hōroʻa iāna, e ʻua hōroʻa, ʻīrava mātāmua terā, e ʻua hōroʻa ʻōna i te mau merahi. E te merahi, i tae mai i te ʻīrava 4, ʻua hōroʻahia nāna iā Ioane ra, iā Ioane e te mau ʻētāretia, terā e hitu ʻētāretia. Mai te faʻahiti e te ʻōmuaraʻa o teie puta, tō ʻoia te Atua ra i terā parau, terā ʻāpōtarupo, ʻua hōroʻahia e te Metia ra, te tamaiti ra, te tamaiti ʻua hōroʻahia te merahi ra, te merahi ʻāfaʻi atu ra iā Ioane ra, e Ioane, i te mau hitu ʻētāretia, mai tā tātou hoʻi ia ʻite, ʻia heheu na te parau nō te hitu ʻētāretia, e hitu tau terā. Te auraʻa terā parau, ʻua matara ʻē na teie parau, ʻua hohora ʻē na hia terā parau e ʻinaʻa nei i teie mahana iā tāua nei. Tā tāua te tuhaʻa teie nei mahana, tei roto i te 12 mai tei taiʻohia. I te mea ra ē tē vai ra hoʻi ā, parau fifi teie nō te mea hoʻi ē, ʻua ʻite tātou roto iā Itaia te pene 14. ʻUa hinaʻaro ʻoia, ʻia riro mai ʻoia ei Atua. Tō ʻōna terā e te faʻateitei ra iāna, te haʻateitei ra ʻōna, e hāmani ʻōna i tōna terōno teitei aʻe i te Atua. Tē ʻitehia ra ʻōna nei, tāna fā mātāmua roa. ʻIa riro ʻōna ei Atua. E aha te auraʻa te parau ʻia riro ʻoia Atua, te auraʻa ra, muri mai te manaʻo, tē vai ra tāna faʻanahoraʻa, ʻia haʻamori atoʻahia ʻoia mai te Atua ra te huru. Terā ia tōna haereraʻa mau. I te mea ra hoʻi ē, teie pāpaʻi tāua i hōroʻahia mai i teie mahana. Niʻa iho nō te ʻōmuaraʻa te Tenete pene 1 ʻīrava 1, ʻia parau na paʻi ra, au commencement Dieu. ʻIa pāpaʻi na ʻoia mai terā au commencement, i te haʻamataraʻa ra, teie parau. ʻUa hōroʻahia mai terā parau i ō tātou, nō te faʻaʻiteraʻa iā tātou e mea mā, tē vai ra te hōʻē hopeʻaraʻa. Tē vai ra te hōʻē hopeʻaraʻa. E manaʻonaʻo rahi roa atu ʻia haere mai te ʻīrava 2. Te ʻīrava 2, tē nā ʻō ra te parau e Tenete pene 1, tē nā ʻō ra te parau ē, tē vai noa ra te fenua e ʻaore faufaʻa, e ʻaore e faufaʻa. E pōuri rahi tō niʻa i te ʻiriātai. ʻIa hiʻo na mai tāua teie taʻo, teie tuhaʻa ʻīrava 2 nei, ʻia heheu mai teie nā ʻoe i terā parau. Tātou, ʻua ʻite tātou, nā Mōte i pāpaʻi i teie Tenete nei. E rave ānei? Teie taʻata iā Mōte, ʻua paʻari ʻoia i roto i te hōʻē ʻutuāfare hui ariʻi. E aha te parau nō teie ʻutuāfare hui ariʻi? ʻUa mātau ʻōna te ʻunaʻuna, te nehenehe, te faʻahiahia o te mau mea atoʻa e tāna e ora nei mau mahana tātaʻitahi. Te pēni e tāna i pēni ra i roto i teie Tenete mātāmua, te ʻīrava mātāmua, mea nehenehe mai te haʻamataraʻa, pēniraʻa nehenehe. Tāhuri na mai te ʻīrava 2, i te mea ra tē taui ra te ʻū. Nō te aha i taui ai te ʻū? Nō tāna ia hōhoʻa pāpaʻi, nō te mea hōʻē ʻohipa tāna i ʻite, tāna i mātau i hemoʻohia. Te pāpaʻi, ʻua faʻauruahia mai te Atua. Te taʻata ra e pāpaʻi ra ʻōna, terā e pātāpeʻa ra te pēni tara. Te pāpaʻi ra ʻōna, te mea tāna i ʻite i tōna ra tau. E rave ānei? E te hōhoʻa tāna pēni ra te ʻīrava 2, hōʻē, mai tei faʻahitihia, tē taui ra paʻi te ʻū. E ʻere atu ra paʻi terā ʻū mai terā ʻīrava mātāmua. ʻUa huri ʻē roa te ʻū tāna e pāpaʻi ra. Nō te aha ʻoia i pāpaʻi ai i terā parau? Nō te mea, hōʻē ʻohipa tāna i ʻite i tōna ra tau, tāna paʻi ʻōna i paʻari ai. Tē vai ra i te fenua ʻAifiti, terā hōʻē atua parauhia te atua, e atua Apophis. Te atua Apophis, hōʻē atua teie tā ʻAifiti e haʻamori nei. Teie nei rā, teie atua Apophis, e atua teie nō te kāʻo. Te parau ia nō te mētēpara i te fenua ʻAifiti. Te parau nei te kāʻo. Nō te aha ʻōna e pāpaʻi ai i ʻō, ʻōna nei? Nō te mea tē faʻaara ra ʻōna te ʻīrava 2 ē, tē vai ra teie hōʻē e kāʻo tō muri mai. Tē vai ra te atua i muri mai, terā atua Apophis, tē vai ra te atua e faʻatupu ʻōna te hara. E hia teie atua Apophis e ʻitehia, e ʻitehia ʻōna i niʻa i te hei o te ariʻi Faraō. ʻOia ia ʻo te ʻōfī ia, te pene toru ia. ʻUna nei rā tātou, ʻua ʻite tātou te fā. Te māramarama ra tā tātou te fā. E hoʻi mai ia tātou nō te ʻApotarupo, ʻo ʻApotarupo e tātara maitaʻi mai nei, tā tātou ia o te hepetoma, te ʻohipa i tupu na. ʻApotarupo, tē faʻahuʻahuʻa ra ʻōna te haereraʻa mau. ʻO te parau ïa o tei pāpaʻihia nei i mūtaʻa iho. Tāʻu ïa tuhaʻa parau mātāmua, nā reira e parau i te taime nei, māuruuru. Māuruuru ʻorometua, taeaʻe Sam, tē vai atoʻa ra tō ʻoe manaʻo i ʻō nei? ʻOia, ʻoia mau, te tuahine Ana, tē hinaʻaro hoʻi mai niʻa i te upoʻo parau paʻi nō tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie mahana nei, ā. Tē nā ʻō ra, ʻua upoʻotiʻa ʻo Ietu, e ʻua pau Tātani. ʻIa parau nei tātou parau nō te upoʻotiʻa, ʻua upoʻotiʻa te tahi, ʻua pau te tahi. E ʻohipa ïa tei tupu na. ʻAore, e aha paʻi ïa te mea, e peʻapeʻa nei, peʻapeʻa parau hānoa nei, ʻaore rā. Nō reira, ʻia au paʻi terā parau, ʻua upoʻotiʻa Ietu, ʻua pau Tātani. E ʻohipa tei tupu rotopū ia rāua. E piti te nau tiʻa e vai nei, te ʻōmuaraʻa ra. Teie nei, te ʻīrava atoʻa e hōroʻahia mai nā tātou, te parau ra, riri rahi roa aʻera paʻi te teni i taua vahine ra. I roto rā i te ʻīrava 7, te ʻApotarupo pene 12 i te ʻīrava 7, tē faʻahiti ra te parau nō te hōʻē tamaʻi. Tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 7, e tamaʻi tei niʻa i te raʻi, ʻo Mihaera, e tāna ra mau merahi, tamaʻi atu ra i te teni, e ʻua tamaʻi mai ra te teni, e tāna ra mau merahi. Nō reira, e ʻite ra ia tātou, te parau nō te tumu parau, te upoʻo parau nō te haʻapiʻiraʻa, ʻua upoʻotiʻa Ietu, e ʻua pau Tātani. Nō te mea ïa, e tamaʻi tei tupu, e hia te tamaʻi tei tupu ra, te parau ra i niʻa roa i te raʻi. Te tahi paʻi manaʻo, manaʻo i reira paʻi ia tātou e tuatāpapa e hiʻo mai ai, e aha rā te mau ʻohipa i tupu, ʻaore rā, e aha tā te tuhaʻa o te parau te haʻapiʻiraʻa tāpati e hinaʻaro ra e haʻamāramarama ia tātou, ʻia ʻite atoʻa tātou i teie mahana. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Sam. I roto i te ʻApotarupo 12, mai te 1 e haere atu te 6, e taiʻo mai ʻoe, taeaʻe mea, taeaʻe Sam, teie nei ʻApotarupo 12, ʻīrava 1 e tae atu i te 6. ʻApotarupo, pene 12, mai te ʻīrava 1 e tae te ʻīrava 6. Nā ʻō ra, e tāpaʻo rahi tei ʻitea i niʻa i te raʻi. E vahine i vehihia i te mahana, e te marama i raro aʻe i tāna ʻāvae, e torona fetiʻa tei niʻa i tāna upoʻo 12. ʻUa hapū ʻoia, e ʻua auē ihora i te māuiui, autā atu ra ʻia fānau vave. ʻUa ʻitea mai ra hoʻi te tahi tāpaʻo i niʻa i te raʻi, inaha e teni, e teni rahi ʻuteʻute, e hitu ʻōmiʻi, 10 hoʻi tara, e hitu hoʻi torona i niʻa iho i taua ʻōmiʻi nōna ra. E paʻo aʻe mai ra te toru o te tuhaʻa o te mau fetiʻa o te raʻi, e te ʻitere o taua teni ra. E turia mai ra i raro i te fenua nei. ʻUa faʻanahonaho ihora taua teni ra iāna iho i mua i te aro o te vahine i fātata i te fānau ra, ʻia pau te tamaiti iāna i fānau ra. ʻUa fānau mai ra tāna e tamaroa, ʻo te riro iāna te tāvana i te mau fenua atoʻa, e mā te tepeta ʻāuri. E haruhia mai tāna tamaiti, e hōpoihia i niʻa i te Atua ra, i tōna ra terono. ʻĪrava 6, reva atu ra taua vahine ra i te mētēpara, i te vāhi i haʻapaʻohia e te Atua nōna, ʻia utuutuhia ʻoia i reira, e ʻia 1260 i te mahana. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, e taeaʻe, tō ʻoe taiʻoraʻa mai i tā tātou ʻīrava. ʻOrometua Didier. E uiraʻa teie, tāʻu e ui ra iā ʻoe teie poʻipoʻi. Teie paʻi tāpaʻo, teie tāpaʻo rahi tā tātou e ʻite ra i ʻō nei. E teie terōno fetiʻa tei niʻa i tāna upoʻo, terā ia 12. E aha mau teie mau tāpaʻo, e aha mau teie terōno e faʻaʻitehia ra i ʻō nei? ʻĪrava aha te reira? ʻĪrava ʻApotarupo 12, ʻīrava 1. Te vāhi faufaʻa ʻōna nei i roto teie ʻīrava, te parau ia te tāpaʻo rahi nō teie vahine. Teie vahine, ʻōna te hōʻē tāpaʻo faufaʻa roa i roto i teie ʻīrava nō te aha? Nō te mea, e parau rahi tō teie vahine. E teie vahine nei, ʻua tupu, te Tē faʻaʻite ra te ʻApotarupo te mea e tupu, e tupu, nō te mea, ʻua faʻahiti-ʻē-na-hia tōna parauhia roa, te taime i hara ai te taʻata nei. Pene 3 ʻīrava 15, taiʻo atu ʻo tē nā ʻō ra te parau ē, tē nā ʻō ra te pāpaʻi, e tuʻu hoʻi au i te au ʻore e tiriri ai iā ʻōrua ʻo te vahine. E tō huaʻai, e tōna ra huaʻai. Nāna e haʻaparuparu i tō ʻāfiʻi, e nā ʻoe e haʻaparuparu i tōna poro ʻāvae. Hiʻoraʻa ra teie te parau i te tohuraʻahia. E tohu, ʻōna te hōʻē parau tohu. Manaʻo tohuraʻa mātāmua roa teie ʻo tei tohuhia. E ʻū nei i roto i te ʻApotarupo, tē ʻitehia ra ē tē matara mai ra tōna parau. Te mea tā te Atua i faʻahiti nei i mūtaʻa iho ra, e ʻua tupu. Te auraʻa ra, hiʻoraʻa ra te parau, e hiʻo tātou i te mana o te Atua, mai terā faʻahiti ra te parau tō te mea ʻo Ietu te upoʻotiʻa, nō te mea ʻua hāmama na te hōʻē ʻohipa e au ʻia ʻite, te Atua, e Atua. ʻIa faʻahiti ʻōna hōʻē parau, e tupu ʻōna. ʻAita poieteraʻahia teie ao nei, mea nā roto nō te parau. E tāhuriraʻa mai te pene 3 ʻīrava 15, ʻua hāmama faʻahou ā tōna vaha, te auraʻa ra e tupu iho ā. Te mea ia i pāpaʻihia mai ai i roto i te ʻApotarupo, te ʻohipa i tupu, te ʻohipa ʻo tei tupu, ʻua tupu, te mea i tohuhia. Mai te ʻīrava mātāmua tae te ʻīrava 6, hōʻē ā tuhaʻa parau ʻōna, mai te ʻīrava 14 haere roa atu i te hopeʻa. Hōʻē ā taʻiraʻa parau rātou pauroa. Tē parauhia ra, tē parauhia ra te fifi e ʻitehia ra, tā teie teni i faʻatupu i niʻa iho teie vahine. Tāna i faʻatupu e ʻua ʻitehia ʻaita ʻoia i manuia. E aha tā, ʻia hiʻo nei, i roto i teie ʻApotarupo pene 13, 12, e toru tuhaʻa rarahi ʻō, mai te ʻīrava mātāmua tae te ʻīrava 6, mai te ʻīrava 7 tae te ʻīrava 13, mai te ʻīrava 14 haere i te hopeʻa. I roto i teie tuhaʻa nei, mai teie paʻi te huru. ʻO e ʻōrama tei hōroʻahia i roto ia Ioane. E te pāpaʻi ra ʻōna, te ʻīrava mātāmua, te ʻīrava 2, te ʻīrava 3, te ʻīrava 4, te ʻīrava 5, te ʻīrava 6. Terā, fātata ʻoia, hopeʻaraʻa mai te ʻīrava 6, tē puta faʻahou mai nei hōʻē, tē puta faʻahou mai nei hōʻē ʻōrama. Haru mai nei ʻōna te ʻōrama ʻāpī, tā e pāpaʻi, tē faʻahoʻi ra te parau i niʻa iho i te raʻi, te ʻohipa e tupu i niʻa iho i te raʻi. E pāpaʻi noa ra ʻoia terā ʻōrama e oti ra, tae ra te ʻīrava 13, tē faʻahoʻi faʻahou ra mai ra ʻōna terā parau nei, terā parau i raro nei te fenua, nō te faʻaotiraʻa terā ʻōrama mātāmua tāna i pāpaʻi, ʻaita rā i hope. I ʻōna te hope roa ra mai te ʻīrava 14 haere roa atu ai. Mai te reira rā, mea hōʻē ā rā parau terā. E mea manaʻonaʻo, nō te mea, roto hōʻē taʻata ʻĀti Iuta ʻia pāpaʻi nei ʻōna hōʻē parau mai terā. ʻEre hōʻē ā tātou i teie tau, tā tātou tau hōhoʻa pāpaʻi. Tā tātou hōhoʻa pāpaʻi, introduction, haʻamau te pāpaʻi, e te pūʻohuraʻa. Tā rātou, ʻaita, tā rātou pūʻohuraʻa, tei rōpū. Mai tā e faʻahiti e toru tuhaʻa ʻōna nei, terā tuhaʻa mai te ʻīrava 7, te ʻīrava 14, tei ʻō te pūʻohuraʻa, te tumu mau, nō te aha, nō terā ʻaroraʻa ʻo tei tupu i niʻa i te raʻi. I roto ia Mihaera e tāna mau merahi, e te teni i tāna ra merahi. Tei ʻō te pūʻohuraʻa tā rātou parau. Te mea ia i tupu ai, nō terā e piti tuhaʻa te mātāmua e te toru. Terā ia hōʻē parau tā ʻoe e nehenehe e parau atu i niʻa iho i te Atua. Mea huru paʻari tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie hepetoma. ʻEre ānei, mea māuruuru nō tātou. Taeaʻe Anselme, i roto paʻi i teie tamaʻi i niʻa i te raʻi. Tē nā ʻō ra paʻi ē, teie paʻi tamaʻi, e tamaʻi ʻaro pinepinehia nā rātou, i roto i te maitaʻi e te ʻino. E ʻua tupu ānei te reira huru ʻohipa i niʻa i te raʻi? Tamaʻi, e roto i te maitaʻi e te ʻino. E roto i te maitaʻi e te ʻino. ʻOe. ʻIa hiʻo noa te uiraʻa, e nā ʻō, e ui ra paʻi ia tātou. E aha paʻi te ʻohipa i tupu? Tupu. I fā mai ai paʻi te tamaʻi, ʻoe te hiʻoraʻa poto noa. Te taime, te uiui, te ara tūmanaʻo, te tamaʻi i tupu ra te fenua Rūtia. E aha paʻi te tumu i ʻōpua ai Rūtia e ʻaro i te fenua? Teie nei, hōʻē huru atoʻa ia, tā tātou e tuatāpapa nei tātou i parau nō te upoʻotiʻaraʻa o Ietu, e te parau o Tātani, e aha paʻi te ʻohipa i tupu? Teie nei, manaʻo hōʻē ʻīrava tā te ʻorometua i hōroʻa mai ia rāua nei. Tei roto i te Itaia i te pene 14, mai te ʻīrava 12. Te reira, e faʻahiʻohia ra tātou te tahi ʻohipa i tupu i niʻa i te raʻi. Tē nā ʻō ra te ʻīrava ē, Itaia, pene 14, ʻīrava 12. ʻO tō ʻoe hoʻi maʻiriraʻa mai te raʻi mai, e ʻere ra, e tamaiti a te poʻipoʻi ē. ʻO tō ʻoe hoʻi tāpūraʻahia i raro i te repo. E te haʻavī viʻiviʻi i te mau fenua nei. ʻUa parau rā ʻoe i roto i tō ʻoe ʻāʻau ra, e haere au i niʻa roa i te raʻi ra, e faʻateitei au i tāʻu terōno i niʻa i te mau fitiʻa o te Atua ra, e pārahi hoʻi au i niʻa i te mouʻa ʻāmuiraʻa ra, i te pae ʻapatoʻa ra, e aʻe vau i niʻa aʻe i te mau ata ra, e ʻia fāito vau i te teitei ra, e hōpoi-roa-hia rā ʻoe i raro roa i te tanuraʻa ra, i te hiti roa o te ʻāpoʻo ra. Mai te mea ra, teie te ʻohipa i tupu. E nehenehe paʻi hōʻē tamaʻi e roaʻa mai. Teie nei, e aha te mau manaʻo tā Itaia e faʻahiti ra, tē vai nei teie ʻo ʻere ra. E te ʻōmuaraʻa, ʻo ʻoia te fetiʻa poʻipoʻi e faʻahitihia ra. ʻUa tae rā hōʻē taime, ʻo ʻere ra, mea hāmanihia ʻōna e te Atua. E ʻere ʻōna mea tupu noa mai, mea hāmanihia ʻōna e te Atua. E roto i tōna tiʻaraʻa, ʻo ʻoia te merahi terupi, faʻahiahia roa i niʻa i te mau merahi atoʻa. E riro rā, roto i te ʻīrava i hiʻo nei tātou ʻia tae roa i te hōʻē taime, te ʻīrava 13, ʻua parau rā ʻoe i roto i tō ʻāʻau ra ē, e haere au i niʻa roa aʻe, i niʻa roa i te raʻi ra, e faʻateitei au i tāʻu terōno i niʻa i te mau fetiʻa o te Atua ra. Terā ia te hotu, te tumu, te ʻāʻau teitei, hinaʻaroraʻa, ʻo ʻōna e tō niʻa i te Atua. Teie nei, e tatohia te reira ʻohipa nehenehe e fāriʻihia. E hōʻē hiʻoraʻa tāʻu e rave mai, mai te peu paʻi ʻo ʻoe e, Ana, ʻo ʻoe te hōʻē fatu ʻohipa. E riro vau e tāvini nō ʻoe. E? ʻO ʻoe te fatu ʻohipa. E, ʻo vau rā, e rave ʻohipa nā ʻoe. E tae ra hōʻē taime, faʻariro mai ʻoe iāʻu, ʻo vau paʻi te raʻatira rahi i niʻa i tā ʻoe mau rave ʻohipa atoʻa. E tupu noa, e maitaʻi noa atu te ʻohipa te tere ra, i reira vau e manaʻo ai ē, mea faʻahiahia au iā ʻoe, Ana, ʻo mea faʻaea noa ʻoe, nāʻu e faʻatere ra te ʻohipa. Mea faʻahiahia ai vau iā ʻoe. Teie nei, e tano ānei te reira faʻanahoraʻa? ʻO ʻoe te fatu ʻohipa te haʻamataraʻa. ʻO ʻoe te pātaro. Teie nei, ʻo vau rave ʻohipa te haʻamataraʻa. Nō te maitaʻi, te tupu maitaʻi paha te ʻohipa. ʻA, hōroʻa mai noa te faʻatereraʻa, nāʻu e haʻapaʻo te rave ʻohipa. Haʻapaʻo te rave paʻi ʻoe te ʻohipa, e ʻia maitaʻi te ʻohipa ra, i reira parau, ʻo vau mea, vau tō niʻa iā ʻoe. Nāʻu paʻi ia te pae rahi, nā ʻoe te pae iti. Te hōhoʻa riʻi paʻi ia tāʻu e ʻite ra i roto i te faʻanahoraʻa. Nō reira mai te tumu, te fifi o teie peʻapeʻa i niʻa i te raʻi, te tamaʻi. ʻAita ʻo ʻere ra i fāriʻi ʻo ʻōna e te au, te au i auraro, hinaʻaro ra ʻōna nāna e faʻatere i te Atua. E tupu ia te tamaʻi, e tupu ia te peʻapeʻa, e ʻaita atoʻa ra ʻōna i tuʻu, e roto i te mau ʻīrava tā tātou i taiʻo mai, ʻua arataʻi ʻōna hōʻē tuhaʻa i niʻa i te toru o te mau merahi atoʻa e vai ra i niʻa i te raʻi. Teie nei te tahi faʻahiʻoraʻa i niʻa i terā hōʻē tuhaʻa i niʻa i te toru. Mai te mea ra ē, mai te peu paʻi, e 3 mirioni, e hōhoʻa te, e hōroʻa nei, e faʻahiʻoraʻa. Mai te peu ē, e 3 mirioni mau merahi e vai ra i niʻa i te raʻi, te taime te maitaʻi ra te oraraʻa. Te ʻōrureraʻa o ʻere ra i tāna faʻanahoraʻa, 1 mirioni ia tei peʻe iāna. Toe noa mai ia 2 mirioni. E mea fāito rahi terā. E nei te mea iti, teie nei, terā mau merahi taʻatoʻa, mai te peu e 3 mirioni te taʻatoʻa ra, 1 mirioni ʻua peʻe ia ʻere ra, ʻo tei riro mau Tātani. E nūnaʻa, e fāito rahi terā i peʻe, 1 mirioni taʻatoʻa, e nei mea huʻa. Nō reira, tupu atu i te ʻōrureraʻa te hau, e te faʻaʻite ra, i roto ia teie puta ʻApotarupo i te pene 12, tē ʻite ra ia tātou te mau ʻohipa i te tupuraʻa, tē faʻanahohia mai, e pāpaʻihia mai e Ioane. Teie nei, hōʻē atoʻa rā vāhi tā tātou e ʻoto ia tāpeʻa mai, ia hiʻo mai. I roto paʻi i teie faʻahitiraʻa tā te ʻApotarupo, tē vai nei te mau tiʻa. E ʻite tātou te parau nō ʻere ra, ʻae, ʻo Tātani, ʻoia te teni, e ʻitehia te parau nō te teni, e parau nō te vahine, e ʻoia atoʻa te parau nō te hōʻē tama ʻo tē fānauhia mai. Fānauhia mai. Teie nei, roto i te ʻaroraʻa tā Rutifera e faʻanaho, tā Tātani e faʻanaho, ʻua ʻaro ʻōna nā mua roa ia Mihaera. E muri mai, ʻaita i vī iāna, te parau ra te parau nō te vahine, ʻaro atoʻa ʻōna i te vahine, e ʻaita atoʻa i vī iāna, ʻaro atoʻa ʻōna, hinaʻaro atoʻa ʻōna e haʻapohe te tama tā teie vahine e fānau mai. Teie nei, i roto paʻi ia te mahana nei, e peu ia tātou ia tuatāpapa, ia heheu mai, e aha paʻi ia te auraʻa, ʻo vai mā teie mau tiʻa i faʻahitihia, roto i te ʻApotarupo pene 12. Te tahi manaʻo tōʻu. Māuruuru maitaʻi, e taeaʻe Anselme. ʻOrometua, tē vai ra tō ʻoe manaʻo i niʻa iho i teie mau parau e faʻahitihia nei i roto i te ʻApotarupo, pene 12, ʻīrava 7 e tae atu i te 9. E aha tō ʻoe manaʻo i ʻō nei, ʻorometua? Tē nā ʻō ra paʻi i ʻō nei, ʻaita paʻi te Atua i poiete noa te mātini, ʻaita atoʻa e poiete, terā rā, e mea poietehia te mau mea atoʻa. E teie mahana, e tē ʻitehia nei ē, tē vai ra terā ruperuperaʻa ʻore i roto i te maitaʻi e te ʻino. E tūʻati nei ʻōna nei te parau tā te taeaʻe iti ia Anselme faʻahiti ra. Hōʻē tuhaʻa tā hinaʻaro hoʻihoʻi riʻi mai. Te pāpaʻi nō teie ʻōfī i te pene 3 Tenete, e paʻari rahi tōna. Ia taime i hara ai, taʻoto atu ra rāua, taʻoto atu ra rāua, ʻaraʻara rā mai te mea nei rāua, tē vai tahaʻa noa ra rāua. ʻIa haere tāua hiʻo terā parau vai tahaʻa ra, te taʻo i matara mai, ʻarumem. E te parau nō terā paʻari tō teie ʻōfī, te taʻo i matara mai, ʻarum. Te auraʻa ra, nō teie paʻari rahi tōna, i ʻite rāua ʻaita tō rāua ʻahu. Te auraʻa nō teie paʻari rahi tōna, i hara ai. E ʻere ānei, ʻia haere tāua i niʻa iho teie tuhaʻa parau nei, e tiʻahia, ʻia haere tāua i niʻa iho terā parau te paʻari, tātara te tāua, hana tāua i te ʻāmau o teie parau paʻari, te taʻo i matara mai, ʻarama. E ʻia haere tāua hiʻo teie parau ʻarama tōna auraʻa, te parau ia nō te feruriraʻa, nō te ʻite i te māramarama. Te auraʻa ra, te ʻohipa tāna i faʻatupu, ʻaita ʻōna faʻatupu nō te rave noa. Mea feruri maitaʻihia rā ʻoia i faʻatupu ai. Mea nā roto terā ʻarum, i ʻarumimi ai. E ʻua ʻite tāua tōna māramarama, e fāito rahi nō te aha. Nō te mea i niʻa iho te raʻi iho, mai tā Anselme faʻahiti ra. Hōʻē i niʻa iho te toru o te merahi, tāna i ʻohi mai. E fāito te māramarama rahi o teie mau merahi nei. ʻUa peʻe rā nā muri iāna nō te aha, fāito rahi tōna māramarama. E taiʻo atu teie hōʻē ʻīrava. Iope a Petero 1, te pene 1, te ʻīrava 11, te ʻīrava 12. ʻIa hiʻo paʻi, e aha paʻi tōna fāito māramarama. ʻIa, ʻīrava 11, i te māʻimiraʻa, māiteraʻa, e i te hea tau, e i te hea huru tau, tā te Vārua o te Metia, i roto ia rātou i te parau ra mai, e faʻaʻite ātea mai, hōʻē parau tei faʻaʻite āteahia mai te mau perofeta. ʻIa tāhuri nei mai tātou te ʻīrava 12, te mau perofeta, ʻaita atoʻa rātou e māramarama rahi ra te ʻohipa tā rātou e pāpaʻi ra. Tē vai ra tō rātou tiʻaturi rahi. ʻAita rātou māramarama taʻatoʻa ra. ʻEiaha te mau perofeta anaʻe. ʻOia atoʻa te mau merahi, e nō mea hana mai te hopeʻaraʻa o te ʻīrava 12, tē nā ʻō ra, mai te raʻi mai ra, ʻo te mau mea ia, tā te mau merahi e faʻaō mai e hiʻo. E faʻaō mai e hiʻo. Tē hiʻo ra rātou, e aha mau na paʻi teie ʻohipa tā te mau perofeta i pāpaʻi. E aha mau na te ʻohipa tā te Atua i hōroʻa i roto ia rātou. E aha te auraʻa teie parau nei? Te auraʻa teie parau, nō teie māramarama rahi o teie merahi nei. ʻO Tātani. Nō tāna māramarama rahi, ʻua haʻuti, ʻua tāʻueʻue te mau mea atoʻa i roto te ao. ʻOia atoʻa te parau merahi i niʻa. Mea hōʻē i niʻa iho te toru o tei peʻe. Te mau merahi rā i toe, ʻaita rātou māramarama rahi ra teie faʻaotiraʻa a te Atua nō niʻa iho ia Tātani. Nō terā, mea rahi paʻi tātou e ui, nō te aha paʻi ʻaita ʻo Tātani haʻamauhia i terā ra taime te Atua. ʻEita te Atua nehenehe e haʻamau te reira. Nō te aha? Nō teie ʻīrava tā tātou e taiʻohia nei. Nō te mea ʻaita atoʻa te parau merahi i māramarama maitaʻi e aha mau na terā faʻaotiraʻa a te Atua. ʻUa tano ānei, ʻua hape ānei, tē feruri noa ra rātou, tē faʻaō ra rātou te ʻohipa e tupu ra, e aha te taime rātou i māramarama ai? Te taime pohe ia Ietu, te taime faʻatātauroraʻa Ietu, i te reira ra taime. ʻua tū pāʻatoʻa i tō rātou manaʻo ē, e Atua ʻāfaro hoʻi teie, e Atua tiʻa hoʻi. E ʻo tātou i teie, te taime e feruri noa vau e terā paʻi roaraʻa tau, te Atua, ʻōna paʻi parau nō te aroha. ʻŌna paʻi tei faʻaruru topahia teie mau parau nei. ʻUa faʻaʻoromaʻi noa ʻoia e tae roa i te taime i māramarama ai i te taʻatoʻaraʻa o te tāna rahi o mau merahi atoʻa. Manaʻo paʻi ia tātou te reira. E nā reira noa ia tātou. E riro i teie ē, nō te parau nō Tātani, ʻua hope tōna parau. E taiʻo ʻāvaʻe nō, taiʻo miniti, taiʻo hora nō tōna parau i teie taime. Nā, e hope roa atu ai tōna faʻanahoraʻa. Nō terā, ia au, mea māuruuru te parau nō te Atua, e paʻi tāna faʻanaho mai. ʻUa rave marū noa mai, ʻua rave maitaʻi mai ʻōna i tāna mau taʻahiraʻa ē, ʻua tiʻa iho ā. ʻAita ʻua tiʻa noa iāna e haʻamau noa mai te reira, e haʻamau noa, e haʻamau ʻoia. ʻUa hōroʻa rā ʻōna i te tiʻamāraʻa i roto i te mau merahi atoʻa, i roto i te mau taʻata atoʻa, i faʻaotiraʻa i tōna iho parau. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. Taeaʻe Sam, i roto i te ʻĀpotarupo 12, ʻīrava 7 e te 9, tē nā ʻō ra paʻi te uiraʻa, teie paʻi ʻaroraʻa i rotopū i te maitaʻi e te ʻino, ʻua tupu teie huru ʻohipa i niʻa i te raʻi nō te aha? E hou paha e pāhono atu i tēnā uiraʻa i tā ʻoe, e taiʻo mai ia tātou teie puʻe ʻīrava e toru nei, ā? ʻĀpotarupo, pene 12, ʻīrava 7 e tae i te 9. Tē nā ʻō ra, e tamaʻi tei niʻa i te raʻi, ʻo Mihaera, e tāna ra mau merahi, tamaʻi atu ra i te teni, e ʻua tamaʻi mai ra te teni e tāna ra mau merahi. Teie, teie nā tiʻa e piti, ā, e parauhia ra nō Mihaera, e te teni, e tā rāua mau merahi, tō pae piti atoʻa ra. ʻĪrava 8, ʻaore rā i riro te rē, ʻaore rā i riro te rē ia rātou. E ʻaore roa atu ra ʻo rātou e pārahiraʻa i niʻa i te raʻi. ʻĪrava 9, hurihia atu ra hoʻi te teni rahi i rāpae, ʻo taua ʻōfī tahito ra, ʻo tei parauhia ʻo te tiaporo ra, e ʻo Tātani hoʻi, ʻo tei haʻavare i tō te ao atoʻa nei, i hurihia ʻoia i rāpae, i niʻa iho i te fenua nei, e tāna mau merahi atoʻa, ʻua huri atoʻahia ia i rāpae. Nō reira, tē ʻite ra tātou te parau nō te teni i ʻō nei, nā te Pīpīria hoʻi e tātara mai ra, ʻo vai taua teni ra. Tē nā ʻō ra, ʻo taua, ʻīrava 9, hurihia atu ra hoʻi te teni rahi ra i rāpae. ʻO vai taua teni ra? ʻO taua ʻōfī tahito ra ia. E ʻo vai atu ā, ʻo tei parauhia ʻo te tiaporo, e ʻo Tātani. Teie, tē pāpū ra ia tātou te parau nō te teni, e toru te mau iʻoa i maʻirihia nei hoʻi iāna, mai te pae hopeʻa ra, ʻo Tātani ia. Taua taʻata noa ra iho ā. Taua tiʻa noa nei ā, e nei ʻōna te taʻata e tiʻa rahi mea, e mea rahi noa nei muri aʻe. Teie tē faʻaʻite ra, ʻua hurihia mai paʻi ia rātou i rāpae. ʻŌna, ʻo teie teni, ʻo Tātani, e tāna puʻe merahi. Nō te aha paʻi te hōʻē ʻohipa e tupu ai mai te reira te huru? I riro ai paʻi ia ʻo Tātani, i Tātani, ʻo Rutifera hoʻi ʻōna, ʻōna te merahi mea fetiʻa poʻipoʻi, i parauhia i mūtaʻa iho ra, te Itaia. Mea, e ʻite, e haʻamanaʻo atoʻa tātou, te hāmaniraʻa mai te Atua i teie nei ao. E aha tō tātou mau paraneta, te mau mea atoʻa i hāmanihia ra, e nehenehe tātou nei te hāmanihia, ʻo Rutifera mā te mau merahi, mea hāmani atoʻahia rātou e te Atua, ʻua tuʻu rā te Atua i roto i te tiʻa tātaʻitahi, terā tiʻamāraʻa. ʻIa rave ʻoe tā ʻoe faʻaotiraʻa, ʻia rave ʻoe faʻatupu tō ʻoe manaʻo. Teie, terā tiʻamāraʻa i hōroʻahia i roto i te mau tiʻa tātaʻitahi, nō tātou atoʻa e tiʻamāraʻa tō tātou. ʻUa faʻaʻohipa-hape-hia rā, mai tā Itaia ia faʻahiti ra, tae ra te hōʻē taime, nā ʻō ra ʻōna mai terā ʻai ā tōna faʻahiahia, mea hau aʻe ʻōna i te Atua, e hinaʻaro ʻōna e nā niʻa aʻe i te Atua. Terā ia manaʻo, terā ia tiʻamāraʻa i hōroʻahia i roto i te mau tiʻa tātaʻitahi, ʻo Rutifera i te haʻamataraʻa, tae mai te hōʻē taime, tōna manaʻo, tōna tiʻamāraʻa, hinaʻaro ʻōna nā niʻa aʻe ʻōna i te Atua. Nō reira teie peʻapeʻa tā tātou e parau nei. Teie, ʻia ʻite atoʻa tātou, hōʻē vāhi tō tātou hinaʻaro e tāpeʻa mai. Te tupuraʻa paʻi te peʻapeʻa. ʻAita e tiʻaraʻa i rōpū. E peʻe ānei ʻoe iā Ietu, ʻaore rā e peʻe ʻoe iā Tātani. ʻAita paʻi mea nā hea mai, tē vai ra te toru o te pupu merahi. E piti nā pupu. Te mea faʻataʻa maitaʻihia, ʻaita e parahiraʻa i rōpū. Tei te pae ʻaui ʻoe, ʻaore rā tei te pae ʻatau. Hōʻē ā tō parau nō tātou teie mahana, tātou te taʻata nei. ʻIa tae te mea, te mea haʻavāraʻa, e piti noa pupu taʻata. Tē faʻaroʻo ia Ietu, e tē ʻore faʻaroʻo ia Ietu, tei te tahi pae, tei roto ia i te pupu a Tātani. Nō reira, haʻamāuruuru tātou i te Atua, nō te mea tē faʻaara faʻahou mai nei te Atua ia tātou, e aha te ʻohipa e tupu nei nō tātou teie mahana. Mai te ʻohipa e tupu nei i te raʻi, terā ʻōrureraʻa hau tā Tātani, e riro paha te vai atoʻa ra i roto ia tātou i teie mahana, e nō reira, i te toa taime e riʻi nei, tē parau ra tātou i te parau nō te tiʻaʻauraʻa. E? E tiʻaʻau tātou. Mea nāfea tā tātou tiʻaʻauraʻa? Tiʻaʻau, ʻia haʻamaitaʻihia te Atua, ʻaore rā e tiʻaʻau tātou nō te faʻatupu te hinaʻaro o teie nei ao. Tei roto noa ia te parau, ʻaita i taʻa ʻē roa, e te Pīpīria, hinaʻaro nei ā te Pīpīria e faʻaara, e faʻaitoito ia tātou te taʻata nei, ʻia rave i te māʻitiraʻa, ʻia peʻe ia Ietu. Mai te mau merahi, ʻaita e parahiraʻa i rōpū. Tē peʻe ia Ietu, ʻaore rā tē peʻe ia Tātani. Nō tātou tō teie mahana, e piti noa pupu. Rau noa atu ā te mau tino faʻaroʻo, mea e piti noa pupu taʻata, ʻia tae i te haʻavāraʻa a te Atua. Nā tātou e māʻiti, nā tātou e faʻaoti te reira tuhaʻa. Nō reira, nā te Atua rā e tauturu mai ia tātou, ʻia rave i te faʻaotiraʻa maitaʻi, haʻapaʻo i tāna parau. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Anselme. ʻOrometua Didier, e taiʻo atu vau teie nei, ʻApotarupo 12, pene 13, e tae roa atu i te 17. Tē nā ʻō ra tōna taiʻoraʻa, e ʻite aʻera te teni, e ʻua hurihia ʻoia i raro i te fenua nei, ʻua tītau atura ʻoia i te vahine i fānau i te tamariʻi ra, e puʻe pererau e piti nō te hōʻē ʻaito rahi ra, tei hōroʻahia mai nō taua vahine ra. ʻIa maʻue ʻoia i te mētēpara ra, i tōna ra vāhi e fānau ai ʻoia ra. E ʻia hope te hōʻē tau, e ʻia hope hoʻi o te piti atu tau, e māʻa tau vaehaʻa e tahi, ʻia moʻe te mata o te ʻōfī ra. Tē nā ʻō ra te 15, ʻua haʻapūai atura te ʻōfī i te pape nō roto i tōna vaha ra, mai te vaipuʻe ra. Nā muri iho i taua vahine ra, ʻia riro ʻoia i taua vaipuʻe ra. ʻUa tauturu rā te fenua nei i taua vahine ra. ʻUa hāmama aʻera te fenua i tāna vaha, e ʻua horomiʻi i taua vaipuʻe ra, tā te teni i haʻapūai atu nā roto i tāna vaha ra. ʻĪrava hopeʻa, riri roa aʻera te teni i taua vahine ra, haere atura e tamaʻi atu i te toeʻa o tāna ra huaʻai, ʻo tei haʻapaʻo i te parau a te Atua, e ʻo tei mau maitaʻi i te parau a Ietu i faʻaʻitehia mai ra. Tā tātou ia ʻīrava tāmau, teie paʻi. Te uiraʻa, ʻorometua. Te uiraʻa, i roto paʻi teie vahine, teie paʻi vahine e parauhia ra ʻua fānau. Nō te aha paʻi teie teni ʻimi noa ai te rāveʻa, ʻia ʻore teie vahine ʻia fānau mai i teie tamaiti? ʻOrometua. Te parau nō te fānau, ʻia haere nei tātou tei roto ia terā tuhaʻa mātāmua, mai te ʻīrava 1 haere te ʻīrava 6, ā? Tei reira te parau nō te fānauraʻa. ʻIa hiʻo nei, ʻia haere nei e tātara mai i terā parau, tē faʻahitihia ra te parau nō Ietu, te parau nō te taime fānauhia ai Ietu. ʻUa ʻōpuahia ʻōna e taparahi. ʻUa nā vai, tē haʻamanaʻo ra tātou ā, terā haereraʻa mai te mau mea nā, te mau mātoi, tē parau rātou i te ariʻi ē, tei hea roa te ariʻi fānau ʻāpī. E ʻere ānei, e muri mai, ʻua ʻōpua te ariʻi, ʻua ʻōpua te ariʻi e taparahi ana, te parau tamariʻi, e te ʻohipa tāna i rave terā, pauroa terā parau tamariʻi fānau ʻāpīhia, ʻua haʻapohe paurohia. ʻO Ietu rā, ʻua marevahia atu ʻōna i te fenua ʻAifiti. ʻUa haere ʻē atu paʻi ʻōna, te mea tuhaʻa mātāmua e tā tātou i taiʻo mai mai te ʻīrava 1, e te ʻīrava 6. ʻIa ʻō mai tātou mai te ʻīrava 14 haere atu i te raro nei, hōʻē ā taʻiraʻa parau teie. Te parau teie nō te niuraʻa o te ʻĒtārētia nei, ʻoia, ʻo tei tiʻaturi i te Atua, hōroʻa tō rātou tiʻaturiraʻa i niʻa iā Ietu. Parau huaʻai, haere nei terā i te piti o te tuhaʻa, hōʻē tuhaʻa teie mea faufaʻa roa. ʻIa haere, ʻIa tātara noa anaʻe vau mai teie, mea roa atu paʻi ʻahiri e nehenehe e pata roa atu PowerPoint, nehenehe atu paʻi e, te haereraʻa tē nā ʻō ra, haʻapūai mai nei ʻōna te pape mai nā roto mai tōna vaha. Teie ia Teni. ʻIa ara tāua hiʻo teie tuhaʻa parau nei, e ʻitehia i roto i te puta ʻAʻamu, i parau ai e nō te hōʻē, ʻia hiʻo-anaʻe-hia teie pape nei, e mea teie, nā parau nei, e nuʻu tamaʻi teie. E nuʻu tamaʻi teie tāna i tuʻu. Nō te aha, nō te haʻamouraʻa ia terā mau taʻata ʻo tē tiʻaturi nei iā Ietu. I roto rā rā terā e tuhaʻa tā ʻoe e taiʻo hoʻi ra, i te mea ra ʻua orahia atu rātou. ʻUa orahia atu rātou, e ʻere ānei? E teie tuhaʻa nei, vai, e teie tuhaʻa nei, tē ʻite ra tātou, i roto i te ʻaroraʻa teie nei, Teni nei, ʻua marevahia atu teie pupu taʻata nei, tāna i ʻōpua e haʻapohe. Hōʻē vāhi au ra i roto i teie ʻīrava tā ʻoe e taiʻo iho ra, i teie ia ʻīrava 14. ʻO tā te vahine, ʻo tei haʻamoʻe ʻōna iāna i roto i te mētēpara, te pāpaʻi tē nā ʻō ra hōʻē tau, piti tau, hōʻē tau vaehaʻa. ʻIa haere nei e tātara teie tuhaʻa parau, hōʻē ā ʻōna taʻiraʻa parau e terā ʻīrava 6, ʻo terā ia tuhaʻa mātāmua, terā 1260 mahana. Hōʻē ā tōna auraʻa parau. Nō terā, nō teie tuhaʻa parau, te taime i ora ai ʻoia. Hia ʻoia te oraraʻa, niho ia te hōʻē fenua paʻi. Hōʻē tau teie, parauhia paʻi terā tau e Dark Ages, Dark Ages, hōʻē taime terā, hōʻē tau terā, ʻo tei taparahi pohe noa hia te parau Teritetiano te mau taʻata, ʻo tei tiʻaturi maitaʻi i te mau parau atoʻa tā te Atua i hōroʻa mai. ʻUa riro ei taparahiraʻa nā te hōʻē nuʻu ia rātou, e teie nei rā, ʻua ʻite tātou te ʻāʻamu muri mai, ʻua marevahia atu rātou i te hōʻē fenua ʻē. Te mea ia e matara mai ia i roto i te pene 13, ā? I te pene 13, e ʻitehia terā e piti puaʻa, mea nā roto mai te moana, e te tahi, mea nā roto mai te fenua. ʻO rāua, teie tuhaʻa, e teie e piti tuhaʻa o tei ʻohipa maitaʻi. ʻIa hiʻo maitaʻi-anaʻe-hia te ʻohipa i tupu i roto i te pene 12, tā teie puaʻa i mātāmua ia i faʻatupu. E oti nā haere mai ia i te piti, ʻaita te reira taime i tae mai atu ra. Terā, mea roa tā tātou haʻapiʻiraʻa, tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie poʻipoʻi nei. E reira mea ʻōhie nō te mea tā tātou haʻapiʻiraʻa, mea rahi paʻi te parau faʻahōhoʻaraʻa roto i te ʻApotarupo ā. E roto terā mau faʻahōhoʻaraʻa, e au hoʻi ʻia haerehia i tātara, e aha te auraʻa terā parau, e aha te auraʻa. Vāhi e tātou e fifihia ra i teie poʻipoʻi nei. Nō te mea, e ʻite paʻi tātou e ʻite noa, nehenehe parau nō te parau mai terā, ā? Mea te parau ra nō te hōhonuraʻa, e hoa, mea e hoa, ʻia fārerei i roto i matamata, e riʻi e hōhora maitaʻi ē, e huʻahuʻa maitaʻi ē tōna parau. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Didier. Taeaʻe Sam, tē vai atoʻa ra tō ʻoe manaʻo? ʻOia, tē vai nei te tahi manaʻo, tā hinaʻaro, i roto i te pene 12 tā te ʻApotarupo, tē vai ra te mau faʻahōhoʻaraʻa mai tā te ʻorometua Didier e faʻaʻite mai ra. Teie nei, ʻua ʻite iho nei tātou i roto i te, mai te ʻīrava 7, e tae mai te ʻīrava 9, te parau nō Mihaera, ʻo Ietu ia. E te parau nō Teteni, ʻua tātarahia mai tōna parau, i roto i terā ʻīrava 8 e tae mai te ʻīrava 9, terā Teni, ʻoia te ʻōfī tahito i faʻahema ia Atamu rāua ʻo Eva i roto i Etene, ʻo te tiaporo iho, te parau o te tiaporo, e ʻo Tātani, ʻo ʻōna teie nei, ʻo Mihaera, ʻua ʻite tātou ʻo Ietu. Teie nei, tē faʻahiti ra i roto i te ʻīrava mātāmua, e te parau nō te hōʻē vahine. Vahine ʻua hapū. E aha paʻi ia te parau nō te vahine, ʻoia paʻi te vahine. Teie nei, i roto i te mau tātararaʻa o te Pīpīria, te vahine, faʻahōhoʻahia ʻōna i te ʻĒtārētia. Te parau paʻi nō te vahine, e teie vahine parauhia nei, maori rā, te ʻĒtārētia ia a Ietu i haʻamau i roto i te ao nei, tō Ietu haereraʻa mai i roto i tōna faito te tino. Teie nei, te faʻahōhoʻaraʻa te vahine, e ʻĒtārētia ia a Ietu Metia. Teie nei, te vahine te parau ra ʻua hapū ʻōna. Teie nei, e nehenehe tō tātou reo mai te hiʻoraʻa o Maria, taime hapū ai ʻōna, e taime ʻōna e fānau mai ai tāna tama ia Ietu, ʻua ʻimi te mau faʻatere o te ao i terā taime, ʻo Herota mā, ʻua ʻimi rātou e haʻapohe teie tama, ʻo Ietu, ʻua i te fānauraʻa mai te fenua nei, tē ʻimi ra rātou, terā ia faʻahitihia ra te mau ʻīrava i muri mai. teie tama tā teie vahine i fānau mai, maori rā, ʻo Ietu, ʻia fānauhia mai i te fenua nei, nō te pūhararaʻa mai ia tātou te parau nō te aroha o te Atua Metua, e tāna mau haʻamaitaʻi hinaʻaro nei, nō te faʻaoraraʻa te taʻata tei topa i roto i te hara o teie nei ao, ʻo Ietu ïa i haere mai. E ʻua ʻite tātou te mana poritita i terā ra anotau ʻua ʻimi rātou e haʻapohe ia Ietu. Haʻamou. E haʻapohe, haʻamou, mau i tōna parau. E, i roto ia te parau, te mau mātau ïa, tā te ʻorometua e faʻahiti ʻāvaʻe iho nei ra. E, te parau nō te tama. Mea tē vai nei rā hoʻi tuhaʻa atoʻa tā tātou e ʻite mai, i roto paʻi ia te ʻīrava 17, pene 12, ʻīrava 17. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, riri roa aʻera te teni i taua vahine ra. ʻOia hoʻi, riri roa aʻera ʻo Tātani i te ʻĒtārētia, haere atu ra e tamaʻi atu i te toeʻa o tōna ra huaʻai. ʻO tei haʻapaʻo i te parau a te Atua ra, ʻo tei mau maite i te parau a Ietu Metia i faʻaʻite mai ra. Teie nei, ʻua ʻimi ʻo Tātani e haʻamou te ʻĒtārētia a te Atua, ʻaita i mau. ʻUa ʻimi ʻo Tātani e haʻamou teie tama ia Ietu Metia i tōna fānauraʻahia mai, ʻaita i mau iāna, ʻaita i pau iāna. E, ʻaita ʻōna, ʻaita paʻi ʻōna i mahaeria. E aha tā te ʻīrava 17 e parau ra? Haere atu ra e tamaʻi atu i te toeʻa o tōna ra huaʻai. Te huaʻai a te ʻĒtārētia i pūhara mai roto i teie nei ao, tē ʻimi nei ʻo Tātani e haʻamou i taua toeʻa ra. Teie nei, ʻo vai mā taua toeʻa ra? Tā te Pīpīria paʻi e faʻaʻite mai ra. ʻO vai mā teie toeʻa? E tōna ra huaʻai, ʻo tei haʻapaʻo i te parau a te Atua ra, ʻo tei mau maite i te parau a Ietu Metia i faʻaʻite mai ra. Teie nei te parau a te Atua i hōroʻa mai. E aha te parau a te Atua tāna i vaiiho mai? Mai te Tenete, e tae roa i te ʻApotarupo. Hōʻē parau teie tā te Atua i vaiiho mai, te parau ra, e ʻimi ʻo Tātani e haʻamou i te toeʻa o tōna ra huaʻai, ʻo tei haʻapaʻo i te parau nā te Atua, mai te Tenete e tae roa i te ʻApotarupo, e haʻapaʻo i taua parau ra, e te parau tā Ietu i vaiiho mai. E? E te parau a Ietu Metia i faʻaʻite mai ra. Tō Ietu haere mai i te fenua nei, ʻua faʻaʻite atoʻa mai ra, ʻua ʻitehia te reira i roto i te ʻEvaneria, te ʻohipa tāna i rave. E te tahi rā ʻohipa faufaʻa rahi roa ʻino tā Ietu i faʻaʻite mai ia tātou te taʻata nei, tō tātou ora, tei roto tō tātou faʻaroʻo ia Ietu, tei pohe nei te tātauro. Ietu i faʻatātaurohia, te reira tō tātou ora. Nā teie rā parau nā te Atua, e arataʻi ia tātou ʻia ʻite, ʻia fāriʻi ʻo Ietu anaʻe tō tātou Faʻaora. ʻO Ietu anaʻe tō tātou ārai, e ʻo Ietu anaʻe te mau, te aro i te teni, te teni nei. E nō reira ia tā tātou upoʻo parau ai, te upoʻo parau o te haʻapiʻiraʻa Tāpati, ʻua upoʻotiʻa ʻo Ietu, ʻua pau ʻo Tātani. Nō te mea, te mea, mea ʻōhie roa paha, ʻua pau mea. Mea, roto rā i te mau pū ʻīrava, e roto i te mau tuatāpaparaʻa tā tātou e rave mai roto i te mau hepetoma i muri nei, e ʻite atu ā tātou te ʻohipa tā Ietu i rave, e tāna aroraʻa, e tāna tautururaʻa i tōna pupu taʻata, e tae roa mai i teie mahana, e tae roa atu i tōna hoʻiraʻa mai. E nō reira, tātou paʻi, tātou te taʻata nei e ora i teie mahana. Te piʻiraʻa a te Atua nō tātou i teie mahana, ʻo vai tā tātou māʻiti? ʻO vai te pupu tā tātou e tomo atu i roto? E piti anaʻe pupu. Mai te mau merahi, e piti anaʻe faʻaotiraʻa. Tei paʻi ia Ietu, e tei paʻi ia Tātani. Nō tātou i teie mahana, ʻo vai tā tātou faʻaroʻo? Faʻaroʻo tātou i te Atua, ia Ietu, ʻaore rā e paʻi tātou mau faʻahemaraʻa tā Tātani e rave noa nei ā, e tae roa mai i teie mahana nei. E ʻite ʻōna e faʻaea nei, terā rā e hopeʻa tōna. ʻIa hoʻi anaʻe mai Ietu mai niʻa mai te mau ata o te raʻi, e rave Ietu tāna faʻaotiraʻa, hōroʻa mai te utuʻa, ʻia au tā te taʻata i rave tōna oraraʻa ra. Nō reira, nā te Atua e tauturu ia tātou, ʻia rave paʻi te faʻaotiraʻa, maitaʻi aʻe, ʻia nehenehe te ora mure ʻore, ʻia fānaʻohia. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Sam. ʻOrometua Didier, mea poto roa tā tātou hora atu, e nā ʻoe pūʻohu riʻi noa mai tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi, e muri mai nā ʻoe faʻaoti mai tō tātou pureraʻa, māuruuru. E, ʻua tītī ra vau e 2 miniti pāʻatoʻa, piti tō. Nā reira haere mai, te ʻohipa i tupu i roto i te pene 12. ʻUa tāhuri tō mau nō roto i te ʻīrava, i roto i te pene 13. ʻIa taiʻo na i roto i te ʻīrava mātāmua, tē nā ʻō ra, tiʻa ihora vau i niʻa i te one tahatai. I roto i te reo farāni mea ʻē, et il se tint sur le sable. de la mer. Te teni ia. I roto i te reo Tahiti ʻaita, tē parau ra e ʻua heheu, ʻua hiʻo riʻi mai au, e te matararaʻa mai, ʻua tano terā reo farāni. Et il se tint sur le sable de la mer. E ʻite paʻi te ʻīrava Tahiti, tiʻa ihora vau i niʻa, e ʻere ʻo vau, ʻo terā teni tei tiʻa i niʻa i te one tahatai. Mea au terā, mea māramarama maitaʻi terā parau. ʻIa hiʻo nei mai tātou te mea i orahia ai, ʻāpūai mai nei ʻōna te pape, terā nuʻu tamaʻi. Horomiʻihia atu ra teie pape nei nā te fenua. Ā? E horomiʻiraʻahia mai, te mea ia terā taime, ʻua orahia atu te parau Teretetiano i teie fenua ʻāpī. Teie fenua ʻāpī, teie parauhia ra te fenua Marite. E terā te mea ʻōna i riri ai, nō te mea te ʻōpuaraʻa mea tāʻiri, mea tāʻiri, mea haʻamau roa te mau feiā e tiʻaturi mau roa i te Atua. ʻUa orahia atu ra rātou, reva atu ra i te fenua Marite. Te mea ia tā terā ʻīrava tā tātou e taʻa nei, te hopeʻa ra te ʻīrava o te pene 12, ʻua horomiʻihia terā pape nā teie fenua nei. ʻUa orahia atu, e terā taime i riri atu ra ʻōna. I tōna riri rahi, tāhuri mai tātou te pene 13, tē nā ʻō ra te ʻīrava 1, et il se tint sur le sable. Te auraʻa ra, ʻua tiʻa ʻōna, ʻaita atu ra tāna e rāveʻa faʻahou i ʻō. Te auraʻa i roto te ʻēarea parau, ʻua hōʻē tau teie, tei e vai ʻōna i roto te hauraʻa. Tō tāua ia tau. E muri mai, tē faʻahiti faʻahouhia ra, e tupu faʻahou ā. Nō terā, nō tātou i teie mahana ʻua ʻite terā mau tau, tei roto ʻoki tātou i te taime hauraʻa i teie taime tē ʻoaʻoa ra, mea hiʻo-noa-hia ra, ʻaita atoʻa tātou tē taʻoto ra tātou. ʻAita atoʻa tātou e feruri ra e te ʻohipa e riro e te tupu mai. Mai te mea ra e ora noa tātou mai te e au ʻia orahia. Te mea tā hinaʻaro parau e pūʻohuraʻa tātou parau nā e ʻua taʻotohia te mea. Mai tā ʻoe ani mea faʻaoti vau te pure hopeʻa, e piʻo mai ia te upoʻo. Māuruuru. Tō mātou Metua, māuruuru rahi nō tā ʻoe ra parau nō teie mahana nei. Mea ātea te parau i te haereraʻa mai, e inaha nei mātou i teie mahana. E ʻere te ʻōhie, e ʻere te mea ʻōhie nō te tātararaʻa te mau faʻahōhoʻaraʻa tā ʻoe i hōroʻa mai. ʻUa ʻite rā vau ē, e au teie parau ʻia parauhia. Nō reira tō mātou Metua, tauturu mai ʻoe mātou, te mau rauti atoʻa. ʻO tei ʻāfaʻi ra teie parau hunahia, ʻo tei matara i teie mahana. E ʻia māramarama pāʻatoʻa te ʻohipa, ʻo tei tupu na e tei riro ā ʻo tei tupu mai. Arataʻi mai ʻoe mātou. Hōroʻa mai te ʻōhieraʻa nō mātou. E mai te peu ē tē toehia ra mātou, nā ʻoe te reira e hanavaʻi mai i roto i te mau tariʻa atoʻa tē faʻaroʻo mai nei. Tauturu mai. Tā mātou teie pure iā ʻoe i te iʻoa o Ietu Metia ra. ʻĀmene.